Croeso chi yma i'r Gell. Mae'n ddydd Gwener yn barod, tydi'r amser yn hedfan. Rwan un o'r pethau sydd ar feddyliau bron pawb y dyddiau yma ydy beth sy'n mynd i ddigwydd dros y misoedd nesaf. Mae llawer yn dweud, wel, fydd pethau byth yr un fath eto. Wrth ni geisio mynd nôl i'r siopau, bydd pethau yn gorfod bod yn wahanol. Wrth feddwl am sut mae agor sinemau neu theatre. Ac i ni, wrth feddwl sut da ni'n mynd i fedru cyfarfod efo'n gilydd mewn capel a be fydd rhaid ni wneud i wneud y lle'n ddiogel. Mae'r cyfan mor ansicr yn dydyn ni. Mae modd edrych mewn rhyw ffordd stoicaidd, wel, beth bynnag sydd yn dod. Mi newn ni gael trwyddo fo, what will be, ynddo. Mae modd hefyd edrych ar y dyfodol mewn rhyw ffordd, wel, ysbryd o positive thinking. Fel mae ambell i arweinydd wedi gwneud deni Brydeinwyr a deni mynd i gael trwy hwn yn dydyn ni. Mae'n gwirionedd, does neb ohono ni'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd fory heb sôn am yn y misoedd a'r blynyddoedd sydd yn dod. Ond mae Cristnogion yn cael eu hannog i godi'n golwg neu gadw'n golwg ar y darlun mawr. Mae yna addewidion mawr wedi rhoi yn y Beibl am yr hyn sy'n mynd i ddigwydd rhyw ddydd. Os nad da ni'n gwybod union ddigwyddiadau'r wythnosau a'r misoedd sy'n mynd i ddod, mae ganddo ni ddarlun cliriach o'r hyn sy'n mynd i ddigwydd yn y pen draw. Ac wrth weld yn dyddiau ni yng ngoleuni yr addewidion hynny, mae modd i ni wynebu'r ansicrwydd heb orbryderu. Wrth gwrs, mae llawer o bobl yn gobeithio bod pethau'n mynd i fod yn braf ryw ddydd, bod pawb yn gobeithio am ryw fath o nefoedd fydd yn well na'r hyn sydd ganddo ni fan yma. Ond mae gan Gristnogion addewidion mae Duw ei hunan wedi rhoi, sy'n golygu bod ganddo ni obaith sy'n well na wishful thinking. Cymwch chi beth sy'n mynd i ddigwydd am ddyrygioni'r byd. Ond yna raglen neithiwr ar y teledu o'r enw Manhunt. Rhaglen am Rawl Mot, dyn y by'r heddlu'r wlad yn chwilio amdano wedi iddo lofruddio ac anafu'n rhain ddifrifol. Cyn iddo gael ei ddal, mi gymroddi fywyd ei hun. A gwelwyd pobl yn deud i fod o wedi dianc rhag wynebu cyfiawnder. Oedd nhw yn deud gafodd o ddim wynebu llys. Mae'r Beibl yn egluro fod cyfiawnder perffaith yn mynd i gael ei wynyddu yn y pen draw. Gosodwyd i ddynion ei bod i farw unwaith a bod barn yn dilyn hynny. A llysoedd y barnwyr y ddaear yn gallu gweinyddu rhyw fath o farn, ond yn aml mae'n amherffaith. Ond mae yna un fydd yn barnu'r byd mewn cyfiawnder, a bydd pob gweithred yn derbyn i chyfiawn dal. Ond wrth gwrs, nid sôn am farn yn unig mae'r Beibl wrth sôn am y byd a ddaw. Mae yna addewidion gwych. I rai sydd mewn edifeirwch yn gosod ei ffydd yn yr arglwydd Iesu. Be ydy dyfodol y rheini? Un peth da ni'n clywed ro ar ôl tro yn y Testament Newydd ydy byddwn ni'n cael y newid. Nid yn gymaint byddwn ni'n cael corff sydd ddim yn llawn gwendydd, ddim yn gallu mynd yn sâl ac yn y blaen, bod hynny yn wir. Ond na, da ni'n mynd i gael yn newid fel yn bod ni'n rhydd o bechod, yn rhydd o ddrygioni. Mae Paul wrth ysgrifennu at eglwys Ephesus yn dweud, cyn seilio'r byd fe'n dewisodd yng Nghrist i fod yn sanctaidd ac yn ddi-fai ger ei fron mewn cariad. Da ni'n mynd i fod yn sanctaidd, nid mewn rhyw ffordd glinigol sych, ond yn ddi-fai mewn cariad. Mae yna rhywbeth gogoneddus am hyn. Ydych beiach chi'n eich blino chi? Ydych chi'n ffeindio'ch bod chi'n dyfaru'ch, bod chi'n cael ei mor anodd i beidio bod ar hyn ddylech chi fod? Mae Paul yn ei osod mewn ffordd ryfeddol iawn yn ei lythyr at yr Efeiniad. Cyn ei bod hwy meddai fo am rhai hyn, fe hadnabu a'i rhagordeinio i fod yn unfferf ac unwedd a'i fab. Mi fyddwn ni, os da ni yno, yn debyg i Iesu Grist. Yn ei adlewyrchu'n berffaith.
Fyddwn ni ddim fel clones i gyd yn edrych yr un peth felly, ond fydd pob un ohono ni mewn ffordd gwbl unigryw yn ddarlun perffaith o Grist. Ei gyfiawnder, ei sancteiddrwydd, ei gariad, ei ffyddlondeb, ei ostyngeidrwydd, a'i ras. Mae'n anodd iawn dychmygu sut fydd hi i fod yn rhydd o bob hunanoldeb yn tydi. Ond dyna'r dyfodol. Os ydy pobl wedi dioddef o Covid-19 yn hiraethu am gael bod yn iach, felly dylen ni fod yn hiraethu am gael bod yn rhydd o'n holl angyfiawnder. Ond mae hynny'n yn harwain ni at rhywbeth arall wrth feddwl am y dyfodol. Mae Ioan yn ei lythyr cyntaf yn ei roi fel hyn. Gyfeillio'r annwyl, yn awr yr ydym yn blant Duw, ac nid amlygwyd eto beth a fyddwn. Da ni'n gwybod yn iawn sut beth fydd i fod yn gwbl rhydd o bob angyfiawnder. Ond medda fo, yr ydym yn gwybod pan fydd ef yn ymddangos, byddwn yn debyg iddo oherwydd cawn ei weld ef fel ag y mae. Mi fyddwn ni'n debyg i Grist am yn bod ni'n mynd i fod yn ei gwmni. Dyma mewn gwirionedd sydd yn gwneud nefoedd yn nefoedd. Cawn fod gydag ef. Dim oedd byrdwn gweddi fawr yn harglwydd y noson cafodd ei fradychu de. O dad, medde fo. A mae rhai rwy ti wedi rhoi mi, fy nymuniad yw iddynt hwy fod gyda mi, lle rwy fi, mwyn iddynt weld fy ngogoniant. Y gogoniant a roddais dim i oherwydd i ti fy ngharu cyn seilio'r byd. Mi gawn ni edrych arno fo. Mi gawn ni weld y dwylo, dderbyniodd yr hoelion yn ein lle ni. A'r pen a wisgodd goron o ddraen yn mwyn ni. Bellach yn gwisgo coron fwyaf o goneddus y nef. Fe gawn ni edrych i mewn i'r llygaid, edrychodd arno ni mewn tosturi, a'n gweld ni yn ein gwendid a dod i'n hachub. Mi fydd yn ddigon i lenwi'n calonau am dragweddoldeb. Mae un emynydd yn ei osod fel hyn. Bydd gweld gogoniant Iesu a chofio'r mannau bu yn enyn can o'r newydd drwy'r holl nefolaidd lu. Ei weld a chofio Bethlem a'i enyn o'n dlawd. Rhyfeddod nef y nefoedd fydd gweled Duw mewn cnawd. Mae yna bennill arall sydd fel hyn, ei weld a chofio'r gofyn yn y fechniaeth fawr, wrth fynd i'r ddeddf yn ddiwedd, rhoi fywyd glân i lawr. Pa fodd na bydd yr olwg a'r brynwr eog ddyn, yn enyn can o syndod trwy'r nefoedd fawr ei hun. Ai Pie in the Sky when you die ydy hwn? Rhyw ddihangfa rhag realiti'r byd yma? Na. Oherwydd pan da ni'n gweld yn bywyd ni yng ngoleuni hyn, pan da ni'n cael y persbectif yma ar yn dyfodol, yna mae'n bywydau ni yn newid. Mae Ioan yn ei roi fel hyn. Rydym yn gwybod pan bydd ef yn ymddangos y byddwn yn debyg iddo, oherwydd cawn ei weld fel ag y mae, ac y mae pob un y mae'r gobaith hwn ganddo yn ei buro'i hun, fel y mae Crist yn byr. Dyma'r anogaeth fawr i ni heddiw i fod yn wahanol, i fod yn debyg i Grist rwan, i fyw gogoniant i'r Duw sydd wedi'n caru ni a'n prynu ni drwy werthfawr waed Iesu. Fel ag yr ydyn ni'n paratoi y capel ar gyfer yr adeg cawn ni ail gyfarfod, yn gosod cadeiriau ar wahân i sgyrhau ambellhau cymdeithasol ac yn y blaen. Felly, yn ein bywyd, da ni'n gallu paratoi ar gyfer byd heb bechod, trwy yn bod ni rwan yn gosod yn bryd ar fyw fel mae Duw yn dymuno i ni fyw. Adwch i ni weddio. Arglwydd, da ni'n byw mewn byd ansicr a da ni'n frau. Da ni'n frau yn cyrff o ddiwn tad a da ni'n gwybod bod yn gweithredoedd ni yn bradychu ar hyn sydd yn ein calonau ni mor aml. Rhyw hunanoldeb a rhyw ddifaterwch mawr. Ond mae gyda thi faddeuant.
A da ni'n diolch i ti am y maddeuant sy'n dod trwy Iesu Grist. Ac wrth bwyso ar y maddeuant hwnnw, da ni yn gobeithio. Yn gobeithio nid mewn rhyw ffordd anelwig, ond yn gosod yn ffydd yn sicr. Yn y gobaith y byddwn ni ryw ddydd yn cael bod gyda thi, gyda'n harglwydd Iesu Grist, a cawn ni edrych ar ei wedd gan harddach nag o'r blaen. Cadw'r darlun yma yn yn calonnau ac yn yn meddyliau, Dad, a gad i ni heddiw fyw gogoniant i ti. Amen. Wel, bydd na ddim gair o'r Gell rwan tan dydd Llun, ond dydd Sul, bore dydd Sul, ymunwch efo ni os ydych chi isio yn hoedfa. Y tro yma, Alun Thomas sydd yn mynd i fod yn pregethu a mi fyddai yn arwain y rhannau dechreuol. Felly, dan eich bendith.